Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Oh,
Ia, vi ele tua nei tae fou, ia o le tātou pol kalame masani nei, o le MALU TAEAO FAALEAGAGA. Ia o le ase o tātou a mata mua I se te talo. Ia o vaile tua o lo mātou te mā, ai mātou te le whai o se ngā ruenga, pe tau tala fo I se upu li TAEAO le nei. Ia e mua lava o na mātou o ae I lau fio, ma whafo I ea tu le vi inga, ma le taulanga whaftai I lau fio. Ona o lau tau singa ma lau puipuinga ma lau leoleonga I lo mātou o. Ua mawhai ei o na mātou au lia mai le nei tae a fau, le nei aso fau wa e foai wa e whao popo. Ia I aso o lo mātou ola. Au mātou au mawai le nei lalolangi e le tu mau. O uma o na e tapena ina le ola e whaavavau I lo malo. Mo I mātou lo mātou atua. Tama ia matuavi ia o lau o fio I le tae au nei. Fo ia tu mea uma I lau fio. Ina ia vi ia ai o lau fio le tae au nei tama. E o masauni, ma te whasoaina lau upu le tae au nei tama. Ia o se ngā luenga e whaia fua, pe au noa ma lau fio. Le ala le ua mua ai o na ma tatalo ma wala au wae lo nofo ali le langi lo mātou atua. Liu walo mai au fifonga, ma e talia mai la ma tatalo la ma wala au I lau fio le tae au nei tama. Ia au ina mai, ia loa nganga pa ia I le tae au nei whetalai, e moli o lau upo o lau savali. I le ai o fina ngalo maloto o lau nu mauta ngata, e mai se lau e ka le sia pa ia I le tae au le nei tama. Tau lava ina ia whao ngā mai o matangata, o I mā ua o au mea whai ngā ruenga. Whao ngā o mā leo, whao ngā I o I foi, o mā lau whaiva mō mā ngutu. Ia ai mori o e loa nganga pa ia, lau whiau ma lau saavali I le tae au nei. Talo mawala au le whaunga lea, e ngau sia ia ma uma. Le whaunga le nā tia e tangata I la loifo le tafu e o lo sa tauro I le tae au nei. Ia e feta lai pea o lau fio. Tama whanau tainga, ia lavea ina se nganga mo lo malo. Au le sili o ia mea uma, ia tasi ai le tino ke riso, ma wha malo sia le tino ke riso, I le nei fo I au ngā tupulanga ua mātou iei nei. Ia amataina e lau o fio, le nei wha soa, ma le nei mata upu, ma le nei polo kalame I le tae au nei. Whai uina e lau o fio, amaia, e ma wha pei fo lau, o I mā ua, o au auna e leonga. Aia matuavi ia o lau o fio, I mea uma nei maso uma, se o atu I le whaavavau, na. I lo suafa pa ia, le suafa mamalu, le suafa maualunga, le suafa e lautele, e loloto. Le suafa o lo tumu I le alofa, ma le alofa muti vale. Le suafa leo lo matou ali I o Yesu Keriso, ua matatalo mavala, au atu ai nei tae au fo. Amene, ma amen. Ia, vi ele tua nei tae au fo. En manatu ma le talitonunga ia o le a whai elo leo, whai ma whangatau mori foi. O le sunga le li whatonu, pasta Mike Bureta, ia e momoli e tua ili a nganga whaftai tele, ia I lau tapo inga Samoa, ia I nei tae au fo, o pa ia mau sa mau whaingata, ia o le a le toi o lava iei, ia se maa whamatalanga le tae au nei, tātou a mai le pa ia na fua I pa ia uma, le pa ia lea na ia tu ua ia lono nofo ali le rangi ma fioifo, alua e le sa tauro, alui fo le tunga maumato I tu manu malo mai e ina, lewa tu e toia fio ai le rangi, o loo fio nei le tu tama tau, o le tama, ia pa ia na e whata alofa tua I male nganga, wha alo tele, ia le nei tae au, ia I lau wha sausaunga Samoa, Papto se whata alofa le au whainga luanga pa ia le atua, o lo whapenao na whaatuna paulia I tutonu o hao te aroa nei, ia whapeatulu I ngā uma o le nei lalurangi. O whea o e au mawai mai ta se ai se I tulou, ona o le tala inga o le tala le lei o le malo o le atua. Ia whata alofa tu ia le Global Kingdom TV channel, ia I le au susunga, le whawhenga inga, whapealo wharitua, ia I nei tae au fau, ia whapea le pa ia o le tino keriso, le au pa ia, o le au whatuatua, uso matua whawhine I le ali, male au pele, ia I le tae au, nei ia whamalo talo,
o lau te talo ia leo lo maua i pea ia le malosi ia sunga le whatonu ia mau ona le tua lo whapenao na auto waa mai tonu o le lau mua ma le nei studio ia ua lava le tutu mai o lato tau au ua lava le tala le o le malo le tua ia malo so i fo luia ia ini nei tae fo le tua fo se whatalofa ia i wo ma pa anga global ia i tua fia o nei la rangi o fea o e au mawai mai saili malo ai i tua fia o nei la rangi ia whatalofa atu ma le anganga whaloalo ia te oe le wo pele ia i le nei tae fo ia whatalofa atu foi i au na le toa a le tua ia i le nei foi tua le tō vini le tua le alofa tu noi sunga i whawhiangainga mo la tō wharitua nei tae fo ma ngele o ne hanga out west ia whapea ia manukau ia i le nei tae fo maloso i fomanuia ia tō sunga i au na le tua ma tō wharitua ia e le tō ua fo i se whatalofa i se o mātou tamaitaitai sunga ia e lia tawai o lo o fio nei malala i tonu o pōpua e Amerika Samoa e le manatu ma le taritonunga ia o lo o manuia pea ia o le tamao le ngā ruenga le tatalo ia i pea lana whamalolonga le tino le mawhauwhau sili le whamalolonga whaleanganga ia te oe le tangata o le tua ia o le tatalo foi ia maua pea lau tō whawhale tua ia ua lava le whawhangaina ia o le ekalesia ke wiso i so ia maloso i fuamanuia ia te oe le tamao le ngā ruenga ia o se whatalofa lea ma se whaafeilo ai ia i upa ia Samoa nei tae fo e mese lau whainga ruenga pa ia le tua le tino keriso ia le ngata foi lea ia o wo mapaanga mainga ia o lo whapenao na lato maua maili nei e o unanga ia ili nei foi tu la o le aso ia o se whatalofa lea ma se whaafeilo ai ma lo so i fuamanuia ma lo le langi ma ia i le nei tae fo i le alofa maleanga le nei o le tātou tua ia e ai le i amataina la le tātou polo kalame nei tae au ia e fia whatalofa atu fo i tātou sponsors i le atou fo i o alo ma tama whanau a Samoa i le atou whai pisingisi le ngata fo i leo au na le atua mo la atou wharitua nisi o e kalesia ia ole a o le laulauina atu o tō suafa na awa e sila i fōna ia i Samoa na e lunga o tātou screen ia tātou sponsors ia le tele lavo taimi ia le tele ana longo atu ma whailo atu ia tātou sponsors ia leo whaifolo leo fo nei tu la o le tae au ia mo mori atu ele anganga whaafitai tele ia tō sunga ia li pule mo tō whalitua ia whapepa ia o au whainga ruenga ia i matata ese ia ma pisinisi alo matama whanau o Samoa ia o lo whapena o na lango ina fo ile nei ministry ia o le tala ia whamanuia tele le atua ia tō pisinisi le ngata i leo le au whainga ruenga pa ia le atua mo tō whalitua whamanuia le tua ia manisi fo e kalesia ia rufa le atua ia whamanuia ia i o tō e kalesia te tasi ia a o le taimilan nei ele i o le tātou mataupu ma le tātou whasoa le tae au nei o le a tata tusina pese lea tau ina ia whaanofo malia i le tae au ia mata pena i nai loa nganga i le tae au nei ia i le taimi o le a whapena ia ona tufa atu ai le tātou MALU tae au whaaleanganga nei tae au ele manatu ma le taritonunga i o uma ona whaisau MALU tae au whaatino uma ona tali MALU tae au le tino nei ia po sau Kentucky wa ia isi ko inga foi fifia e malamalo tae au ia oso malosi loa ia lancho sala e o tu lo le uri o tu Samoa se e lua ai ngau masani e Samoa na o le TAEAO fo le TAEAO ia tai me fa pene e telena tali fo le sua masani tu Samoa e fiwa e kam fa ya kulu e masani ia o se fulu wa ia male fiafi ia o le tulanga le utatu ia o le MALU fale TAEAO fale nganga me ai fale nganga o ele manatu le o mona tali so
Ia. O me o le tino. O le pese la lea. Foi lele. O lea la tu i le vale. E wha malulu. E foi lele ia loa nganga le TAEAO ne. Ia ai le ia luatu le upu le tua. Ia po le upu whale nganga le tu la le aso. Abas. Ia le tua. Wha maoni. Ona ua whaistoa tele o tatou a inga lea ua ia manaia. Pale mal TAEAO nei tatou polokalami. Ia le tua. Se ave staff a malu. Ia. I le au whainga luenga tofia le tua. Ia le tua. Ia uompa anga tatou Global Kingdom TV. Ia le tua. O le tino ke riso. O le whanau pele a Yesu. Ia foi ona whaavnolo taimi. Ia moni whaamaoni. Singa toast. Ia singa whai skoko sa moa. Ia tina palus koko. Ia tulo. Ia tulo. Ia po se kofe foi. Polesi. Polisi disi me mai nei. Polisi. Ia. Wa manga yo polisi. Ia le kopai. Ia moni whamaoni. O le vata mana o kopai. E whaila le koko. Ia. Koko esi desi. Ia. Mea umana. Ia mantu fa ia langa e le mo ni pe tatou sa. Ia. Malama TAEAO ia watu ko TAEAO ia wa wifo ilalo ia tau le amale ia ma kama foi le aki kilo runga kau le lo le million pangi sambo ia ma ngai yo ia chama ftanga foi sama sani esi o tato o tunu amen ia o fela i tai pe o le kai no fo ka so kau follow ia ole urukung kai mi ko la ko ma ko te mine ta to wo soli ava ai pasta me anga so sa fai fa fene mangoni o kamanga ia kai mi mai ia wa ma lalo ia avelo ia la ko ni mai foi ia ka di fore kai ia foi lele ka ke ngai yo i fai ngai yo lo ka ki ngo foi lele mai le ngofo le ai o ngi ko fa polo nga fo ia ro ka usoma ko mai ki le sa mo pe o ka mo le o langa fo le pe o fia pa langi kuro pe o ka fa penga ia le me sa o to so fo ia mo ka hola i fo kai ma nga ia le la kukulo fa lo ngo ku le asa mai o le afi fo le ia la le le velo ia o ka sa fo o ka tango a fai tulo i o ka ikali valu popo ia ka kau pepe o ka se ma ia so pa le avelu lo fa pe pa umale so ia wa avelu lo pe ka le fa pe umio avelu cham ia pe o tau maftanga fa penga le o ko e mafau fau ko le mesa so i fuane i fo ia nai o tau tatou tanga tamaka ko uma sa mo le ngi si le se va nga ya lo fa nga le fa nga ngi la ko ke le lo nga me me nga na to so i fo ni ma ka ko lo ngi sa mo i tau maftanga me fa pena ya la sunga po le pe se nga ke fina nga lo ye fa e mana i fo lo mai ona ya tau go nga pas boni ma fa maoni la talo fa tu le ai ngo ke riso ia sene tai ali fa tai ma futa bai ate ko lau le tua fa mo le tua le TAEAO le tua ia fa talo fa to ia sunga ile to ina po le so au na ia leone alo tapu bai a so fo manuia pasta le tua fa talo fa to le uso ia to samnia i talo fa maloso fo ile alo so fo manuia le sunga le va yaso fa mo le tua le ainga Patalo fatu ya sara la salo malo so fo manuia jo tina tu fine le malo so fo manuia ia fa pe foi le sunga fa au ya tu fa sina shalom tui ia le tua pasa patalo fatu ya Australia le TAEAO patalo fatu foi le sunga fa au ya ti fau talo fa Melbourne malo so fo manuia e sunga ia ngai tato au nanga ia nga luenga la apostolo ia le tua tau tu ai le sunga i le fai au
Talofa tamtasi ia o se uso le a tamtasi. Talofa atu ni TAEAO malofa le usu. Ia ia le tua. Malofa le on sa inga luenga o Oi, aleluia, ia le tua. Tofi ai talofa atu tofine le ia Immaculata. Ia le tua malosis. Richard ia whamanuia le tua Ia le le tua. TAEAO. Ia, au se fo manuia e te tua fine le li. Pa ai le leise Ia le malu tua. TAEAO. Ia, ia. Wale tau singa o le yaso. Ia le tua. Mo le atu hoi whamaloma whaftai leo sa auna ia ulale. Ia mo le tato. Lo se fo manuia le sunga le li. Au. Au se fo manuia. TAEAO whapea fo le tato manai o le manawa ngā luenga. Ia leo wa au auna mai ai le sunga i le Ia le whiaonga. tua. Sunga ia ulale. Ia male au wa ai Wellingtone. Au ta pena malo So sauni. tau mo ke riso. Ia le tua. Ia le li. Ia whatalofa atu sana. Mai awa i au walo. Whaftai mafuta mai. Malo sis, ia le tua, o fa tua. Au se fo manuia, tua fine le li. Patonu malon fatua. Tato truth. Will set you free. Whamanuia le tua i le au nanga le Manuia yaso. le tua. Patalofa atu. Ia. Te ilo alau sunga le tino. I Ia o whai ia si toa tele o si o tātou ai. ia Ia ni te iwa lilo atu se siwa ai. ia a fo le le. Talofa atu faith. Ia Ia le sunga le lifa ia onga. Ia faith. Le pā ma loto whanga. O kasi ba mao. ia. Sa ili malo ia le sunga ia faith. Ia malo. Manuia le yaso faith. Malo fo i le tua. tautoina o na yalo ma whanau o so tātou atunu. Ia wale potu sala lau. Whamanuia le tua le ngā luenga. Ia le tua pui pima leo iova leo. Te oi tangata o le tua. Ne yaso whea mga luenga. Amen. Ia malo o tātou whamalona li TAEAO. Aua ne ingalo ia te oe sau malu TAEAO. Ia le. O le mana ia fo ia o le tau sami o lau malu TAEAO. Ia mai whalongolongo mai le malu TAEAO whalenga. Ia mangai. Al whakasi ana le. Ia. Foi le mana ia tele. Awa le lei uma ia tamutanga ia e lua le taimitas. O le fia foi nao tangata Ia. ni ana fofuanga ne yaso ngā luenga alava mea nai te anga ia ne yaso. Ia e au ngā tele ia faifo i tulou a faifo i oe ta oto ono o ngase o tino. E ta ua tele. Wele pe fa pe le te fa ta oto lia i maoto malawa. Ia ona o se fulu po le alava ia se ngase foi le pe o afe fa ko se e tu ia te o TAEAO. Ia tautua na e tawana fai se malu foi le TAEAO tino nei Amen. le ase me te maua the healthy one. Singa moli ma singa apa. Ia ngā kongu. Grapes. Vegetables. Ia na tonua. Aue te Whaititia. O tala ia fo ma. Ia whaititia le momo le mea ai ele ngao. Ia masima. O le suka. Ia. O lesi mea foi le whaingita foi le ala foi ona whapena foi le e tau ona lava lau malolo. Man tu a fai lea o mai ele fiongo pa ia le tua na malolo Yesu. Le tua. Ko malolo Yesu malolo le tua. Malo ia pe ia tala fo mai. La ku le so mai. Ele sia ke ku ele so mai. A fa me fo mai ia langa ia fa pe. Le lava o lau malolo. Amen. You need a good rest. Tai pe le ongo iku la. Kaunga o le malolo tanga te le ongo iku la. O even fiku pe van. Mo ko I lava le malolo. Awa le lava lo fosi lo e tatou le lava le malolo le mema. O le unga ia le tangata. E unga maua le mea fo le o le high blood pressure. O kele pressure. O le flow le koko lo kingo o le si mea o le lava la malolo. Amen. E ta ua tele la lo mo ko I malolo le. A fai la lo winga le whamtaranga nei tia o fai nisi o fa tautolia fo le I tonu maota malawa. Ma se ale tangata fo le la malosi ake I aua o so fa fo se. Tu ai le tangata fo le la o le vanga
na ngase Ia. au tangata le pe le wo ke ia wo wa check o Ia. me fa pe so ia ka ko ma fa fo le o sia o nga mo tato uma le pisi le me ia ngalo ona faisa malo longa le a faila o le te fa to li I mai o tino I maota malawa nge kaimi pe o se mea ufa fo se ia ia tauto na ma o fai le isa o tau mostanga foi le pe ona ma fai atu foi le healthy food in the morning ia foi le ia mai fa longo mai lo le ala ile malu tai o falenga ia so soangi ia oi wa me fainga tulo e me fai o ma ko e ma o ngai lo healthy food le ai ma ko empty ale luanga Amen. So need la le ma onga tulo o talia o le tino malia le tino malia le anga Amen. awa fa pe fa malia I ku kasi ia ka lo fa sianga o matu mate a se tulo le anga ia le anga la nga pe fong sa ngo pasta ia ma nga ia le tali o la usua la se me mo nei TAEAO le tali e la usua le tino ia mai fa no longo mai le MALU FAALEAGAGA ia na te momolia atua ia le ko ile te mi tas ia vi le tu mai ken me le sa ngoi pasta vi ia le O le manai o le tatou whātungalinga a mata le tatou pokalamen le tae a whai me io vai. ia Aua ni ia te I mātou. praise the O Lord lona winga te tau sami e vi ia le atua. amen Aia. E te whailau MALU tae au. E te mana tua le atua. Al tatou whātunga le la tatou anga iai, tatou mailoa, tatou a mata le tatou MALU tae whaleanga. Tā pena, lau malanga. Manuia, ia tali mai a wale whawawina o tātou pokalanga.
ni ele tu nei TAEAO a tonu whamaliaina ia loanganga i le PCP ona usuina atu nei i tu la o le TAEAO. Ia malo le onsai a lo foi le whatoatoa foi ia i la tō whenga i whiau mga luenga nei aso ia me se foi la tō lo hape na ona whamuli maota malawa o ar whenga ia i le tausinga o ni mātua o tausi ia i langa tailea o alo ma whanau la eti. Ia malo le onsai, malo le lava pale ia awa le whenga i tuti me whai vai tono maota malawa ma inga. Ia ene manatu o le tatou anga i saolo le tatou whamalosi i TAEAO nei. O le a maua se whamalosi mo tatou le tusi lea o Salamo. Salamo lea luas fulu ma le tonu. E ono ia verses o le Salamo lea. Ene manatu ma le tali tonua. O le Salamo nei ua e whalongo so o iai. Tele time ni o e whalongo longo iai. E le tali tonua. Foi le o le upo le tua e fau pe le upo le tua Yesu. Pa ele ngata o le fau o le upo le tua. Ai o le upo e ola. Pa ua le o le tusi e ola i le larorangi atoa ne. Nga le upo le tua. O ngisi a kusi ma ngisi kusinga matusi atangata. Ele o ise ola. O le upo le tua e ola. E fau pe Yesu ma ela le ma tatonunga ma le nei tu la taia o ke le se fe au o se fa malosi foi le o se fa manatu mo o ele te mai mo ma taia ne ia mama o foi le ma te fa so atu o le upu mo tato uma o le fa manatu mo tato uma o le fa malosi mo tato uma le to tonu o le Salamo le luas fulma le to le ala ma fa tau atu uma veses ia wa na o le onu ia ona anga ngai mali atu ai lea ia o le mafamalosi TAEAO nei ma le anga whaaloalo o le a ma whaita ua tua veses ia ia le tua ia i o vai o loo leo ma moe o ia e ai se mea o te mativa ai na te avea au i mea i ai le vau mua o te ta oto ai na te tai ia te au ta whatafa o vai e tawhe le mu. Na te whafo isia mai lo uanganga. Na te tai ia te au iala o le ami o tonu. Ona o lona suafa. E ui lava ina usa vali le vanu o le ata o le oti. O te le fefe lava i se mea le anga. A wā o oi ta te whaatasi maa. O laula au malo toto e wha ma whana ina ia. E te laulau mai mea ai ile la o ai ma u luma o e ta mai i a tau. Ua e wha uina lo ulu i sua u. Ua tau masua la uipu. E moni, e muli mai i a tau leanga le leima le alofa. I aso uma o lo uola. O te no fofoi i le fale o Jehova. I aso e tele lava. Ia, o tatou tusi la lea mortai au nei. O lo o iai se whamalosi mo tatou uma, o lo iai se whamanatu mo tatou uma, ia a le tino o keriso, o le au whaatua o uso matua whawhine i le ali, o le au pa ia male au pele, male au whaatua uma. E ele manatu o le ke le se whamalosi o to tonu o vesesi e ono, ia mo tatou i nei fo i tū la o TAEAO, tatou wawa ai foi le i le tusinga e le fai Salamo o le Salamo le o lai whaasingo le o lai tusi pe fōringa mai foi le o lai tusi e ta vita mo ia la o lai tautala versus ia malona o langa malona tua mai ova o le me matango fie foi le tusinga e foi le fai Salamo o le Salamo le ele ngata ona o le ua ngofo ma matusi ma matau mai foi le ia o ia ma mai ova lefa mai o Jehova o leo ma moe o ia o le tau tala ia ta vita ia lava ele o kusia la e ta vita le Salamo fa pe e winga ia o le tau tala atu po fa pe mai ali malo
o lo leo ma mo o Iova. Amen. Le ai pe ma te fai atu fo I le TAEAO nei whapea ia o tau le tino ke uso ma le au whatu tu whapea o Iova ali ko leo ma mo o ko leo ma mo ali ke usiano o Iova le ai o lona winga a ma whapea na tulo o lona winga ua iai le tu ai nganga fo le ia ma ua ma tusi lima tu ia o tau pe o ma whai kusole o Iova ko leo ma mo a le ma ngai re ko le tusinga le fai Salamo o la tau tala la ia ta vita ia na fa mai o Iova o lo leo ma moi o ia o le matango fio le fai tau ma le fai pumo mo le o le tato I lo le leile lo tato leo ma moi langa o le lo e ta vita o Iova o longa leo ma moi o Iova lenga ke leo ia o feme alu I ta vita langa ke lo e malama ia Iova la o le fa mai leo lutala o le tala ua fatu saina Iova I le leo ma moi ale sauru fa ipu momua nia fa mai ta vita o alanga o Salamo ta vita fa mai ta vita o Iova o lo leo ma moi o ia o le matango fie la o le vaenga leo fo ipu momua o lo sila fia o lo iloa o le tato iloa uma kako uma e mese au ke usiano ma le au fa tu ma le tino ke uso o Iova o le kako leo ma mo o Iova le atua o le kako leo ma mo si o tato va ai la le fai unga o le foi po la me le fa me ta vita wa le fa me ta vita o Iova o lo leo ma mo o Iova o lo na winga o se o lo fa manatu mai ia tato I ngai fo iaso o fele me te alu ia I ngai iaso ai masia o le keusiano a masia o le tangata fa tu ai masia o le te mai mo so o lungo live ma fa ma lo si ele ngata I le klopo o isi fo ia o nanga alo mata ma fa na o Samoa tai pe o le truth that sets you free o le foi o le vai fa tafe ia ma le tele o nanga alo mata ma fa na o Samoa o era le te mata mai mo mai foi nei tu la le so pa pe a fai o le te mai mo mai I le mafa so le TAEAO ne ia o le fa so mo tato uma wa a kilo I le kusinga e le fai Salamo ta vita o le vaenga le foi pu mo o le kau kala ia ele o tautala ia oi po se si tangata ia po au foi le anga o le kau kala ka vika ia o le me matango fie le vaenga le o le loe ta vita o Iova o longa leo ma mo o fela e alu e ta vita pe fe kaya inga mangi fa fika uri po angi me fe kaya inga maka vika ai le ai ma se popole o ta vita ai sia langa ke sila fia o la e longa leo la e lona leo o ai o Iova langa ile tala ta vita le I le sufo I pule I nefa mai pe o te savali vanu le ato le oti o te le fefe lava I se mele eva le lava ma fa solo tu al fa upu mo le mate ngofo la ikike I mo tatou le TAEAO o le mata ngofie o lo sila fia o Iova le atua o lo leo ma mo nga fa penga fo ia ai manga ia o kilo ia o lo ia o lo ia lo e malo ia o Iova o leo ma mo a fai o le fa mai ta vita I o Iova o longa leo ma mo o fa fe la o ele te mai mo mai o tanga ta fa tu ma ka le ka kala o ai le ka ko leo ia fisiri ke le ia to e va ile po o ai nga leo o po Iova ia po sesi kangaka po sesi akua le anga o Iova lea o le atua Israel o Iova o le atua le fa mai ka vika o longa leo ia le fisini nga fa ka kia ki o ka fa ia ma o fo o ai le atua le leo ma o Iova po sesi akua ia na fa pe na tu fingo fisini ai kali ai o ia ma ka ki kilo la I le la pe wa I ma fai ona tali ia le fisiri le o ke fai aku o ai le kuanga leo
I whanonga na whamai tawita. E le ai se mea o te mativa ai. Kasi la le mea lewa tau mai e tawita. I lea, i longa kua, le leo leo ia. O Yehova. O Yehova le leo leo tawita. Po o Yehova le leo leo e le ekalesia. Po o Yesu ke wiso. Le anga ke leo leo inga langa ekalesia. Iai o ele ke mai moa mai mama ua makako uma i TAEAO. O lona winga. O Yesu le leo leo kako. Aisea, le anga o Yesu o le ulu o le ekalesia. I le kaimi ngewa kako ye. Le kako kongo o le ekalesia ke wisa. O ai le ulu o le ekalesia ke wisa. O ke wiso. O ai la e leo leo. O ele ke mai moa mai ma ua le mate wha soa kurikaeao. Peo ngō whai, o ai le akua le leo leo. O Yehova peo ngō whamai tawita i po sesi akua. A leo tato ye tonu o le ekalesia ke wisa. O lona winga. O le kako leo leo. O Yesu ke wisa. Aisea, lenga o ia o le ulu o le ekalesia. Le ka kongo le ekalesia ke wisa. Kusa peo le ale ngō lau ekalesia o le. Make leo whai aku whapea ngā le ngō le ekalesia le male le. O tātou o le kokongo le mea ka o le ekalesia ke wisa. A wala ke pole i ngoa ia, o le ale ngole, o le ngole, le ngoa ia pe o se lepo. Nga iere taimi, e ku whakasia umaia, ia ekalesia i ifea. Ve me ku whakasia i kako, e leo se ekalesia, e leo se loku kau ke poko poko umai, o le malo o le atua. Kau ke poko poko nga, o le kako kofi nga. Nga ka penga e le atua. Ai le faia le fa mai le matai o lufu lima ai le fa va inga la langi ngi o lo ko so i fu ma o lai ma ka ko ye ni nge ya nga ku pula ma ka penga mo ele tua longa malo o le kofi o le kofi o ma o mai ka ko pe a tato au na lea i le tu ma le fa ma ia ke fa masingo o ke va ai fa o ia ke le nga ele taimi le fa mai matai o lufu lima e fio mai ai ngaku ese leo tangata ele ku ka makau mari ku ka wo fa ya le wa fa no ye le wo maku ai ka usa o mai a ta vita longa leo o Yehova amen ale na fa mai ele ai se mea o te mativa ai sia o mo Yehova o ele provider o ta vita o Yehova o longa kua o longa winga ele ai mo se mea kasi makiva ai ka vika onga o longa kua lea le nga ke lo longa kua lea le nga ke leo o ia so uma o longa ola ia vi ele tu ma sa pa ke vi ele tu ni TAEAO pasta haleluya ia le wa umar fa mo le fa so to ia le tu le su la nga le ke le foi ia po le sunga po feo ngi foi pu le wa mata mea tu i le kaufa mala ku o le leo le tau tala i ta visa fa mai o longa leo ngake e lola ka vika longa leo e leo pongi sa ta vita i longa leo le o yo ia mana nga fa lor pas malo i ele tu fa malo tu ta ta inga le wa pale fo i ele tu ai moni fa ma oni a fa tu la ila se fili mo ta to le a ingo keris fa fe ta to pe a fa yo le mala mata vita i lona tu amen le ala fa mai el tamano ele ai se mea o te mativa ai ia le wo mon fa so to ina fe mo ale la la tu lo ia vi ele tu tangata e mala i lona tu fa mai na te ave a u le mea e ai le va o mu wow ta o to ai o le wingo o le sauno nga ta vita e ave lona tua i le mea i le vau. O le vau mua. Le ai mua le mea ia, e whawhanga ai. E whawhanga ai. Nā te tai a te au i tawhatafa o vai e tawhe le mū. Whawhanga, whainga. Wow. O le ala e malanga ta vita i lana malanga na o taua. Sola mai ona fili, tuli loe ona fili. Ai o mai fa mai tavita, o Yehova, o lo u leo. O Yehova, o lo u paolo. O Yehova, o lo u malu.
o Yehova o lo'u leo ma moe o ia. Au. Ma leo le tinu ule whaaso le vaenga mua. E le se mea mati vai. Malama le tavita ilona atua. Ma leo tavita na tea. O leo la. Oi, o Yehova, na te ave au i le mea e iai le vau mua. E loa le ele atua. Le ko ai ngā mea ai ka whawhanga ai lona atari. Male vai e whaainu ai na te ave, na te tai i lona atari i tafa vai e tafe le mo. Ameni. E vai le malama te leo tāwita i lona atua. I lona ali. Ia pe se silinga o sile fo ia ua ni tā whawhea la. O malama i loo atua. O malama ia Yehova au nai. O le se mea o te mativai. E na te ave au le mea ia. Ina i whawhanga ia au ia mālosi ai loo wanganga. Ma whaainua. I vai e tafe le. E malanga whaloa. Malo pasta. Ma nei ia i ole. O ngai foi upu ia. Mo tātou. A mese ale tino ke wisa. O a tātou wawai a tāwita. O le tupu o Israelu ia. O le tangata. Pakako ko marikemi ngeu kakoi. O le tangata miotonu. O le tangata. O le miotonu. O le tali o le tua. Le anga nga ke sila fia le tua. E malama tāwita ia Yehova. E le ngaka o longa leo mamoi. O lona tua. O lona tua lea. Le ngake ka penga umainga, he's a provider for him. O le malama le tāwita i longa kua. Po o Yehova. O ia. Ngake ka penga mea mo ia. O le winga la o la upeo na ufai atu. Fo le TAEAO ni. O le lei o lo sila fia o le atua le te au ona ia. Ia ke le makiwa i se mea. O ame mga o mia. Ia e provide e le atua. Makapenga inga e le atua. Le au wala e maua ai. A whapea o le te mana o i lea mea peke mga o se kupe po lea se mea. O lea e te e kei loa inga ia lou leo. E te malama i lou atua. E ka penga e le atua le au wala. E ke mau ele mea ngai ke mga oa. Le whameta vita e le ai ma se mea o ke makiwa ai. O longa winga mea ai o mea e inu o lava o tupe o a me mga oa i le tangata. E malama i lona atua. Ma ia i loa o Yehova lona atua. O ia nga ke leo ia. A le whamai ka whika le ai ma se mea makiwa ai. O longa winga, just the same as us. A whai kako ke kalikongu mo kako i loa le atua. Longa winga, e le whala se mea kau ke makiwa ai. Ia ai whale au wale a mai e le atua. Le waku le mawhau poko i o tātou mawhau. Kau ke sa idia i le au wale. E a whale le inga i mau ai le mea le mana o mia. Kasi le ngā mea e tāpena e lou leo. O lou atua. Le au wala e whawheilo i ai o mana onga. Le mea nai te mana o. Le ala whameka whika e le ai ma se mea o ke makiwa. Le anga saungo aku ia pastor fo i upu e lua. Le whamaia na te taita ina. Whameka whika ngake ave au. E leo kaukala ka whika ia oe po au. O lai kaukala ka whika ia ke aisea. Langa o lenga ke trustinga makali kong. Makuulonga whaakua kuanga. Ia Yehova lea lona atua. Whawhea kako. O lea se awa onga o lea se opposite foi le la se ku foi le ke loe kukusa i ta vita makako ka kesia. E ka kaunga ia ka ko le mafau mo le loto le ia ta vita le kau kala i. I Salamo le a fai le o tau tala ta vita o tangata miotonu mo le tangata. Fa fe kako le o kesia. Fa fe ta to le o fatutu. O lona winga e te tau ona ia ta to. Le mafau le ia ta vita i. Ina ia ta to talitonu. Ia Yehova lo ta to atua. Mo tātou i loa, o ia, o le kako leo. O ia la, e kau ke le makiwa, a le whesili la pe le ngoko whai aku muamu. Whai la, whai, pe whai, e le o Yehova.
Amen. Le te au nai pe a fai o Iova, le ke le o iloa ai Iova lea. O ia o lofe soson, o lona winga. Ia, ai longa la e kaungu upu ia wha mei tāwita. O longa winga, o e la o tangata mativa. E makua i e makiva i lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. Ai sea, leanga i ke le o mana malama i lea tua leo o kawika. So e tataula, ona tatou maua lea tua leo tatou o tāwita. E tatau ona tatou talia lea tua leo tāwita. E tatau ona tatou malama i winga o lea tua leo tāwita. Le kaukala i aka vika iai. E leo tautala tāwita i aka kou. O lea kaukala i fuaka vika ia i ake ia. Lea lai wha malaulau mai e tāwita ia. Lona tua lea mua. Wha mai o ia o longa leo ma moe. O ia, e le makiva i ka vika. Ai a whaila e le o Iehova lo kako leo mamoe. O longa winga, e makiva kako. Amen. E kau ke makiva, pe aisea, langa kau ke le iloa, kau ke le malama ia Iehova lea. Lea tua le kau kala i ka vika, o ia o longa kua, lea tua le kaun kako mau. Lea tua le kaun kako maua, o ia o lea, o le leo mo e, mo au mo i tatou le leo le tino ke wiso male au kisiano male au fa tua au ai ke le leo lo o e le tua le pe a fai ese le tua ngai ke e leo o e ngai ka kongu lo le me ka ingai o le tua la mo ia le tua e kai o le tua ngai mele e kai o le tua ngai fa pui e kai o le tua ngai ke ngoi e kai o le tua ngai ke mulilua. O mea ngai ngo kai ei o le tua ngai ke au ngai le tua ngai ke karikongu pe a fai e ke le karikongu mai le karia mai la fo ia la le tua le fa makala mai ta vita ie fa mai o lona tu o Iehova o longa leo ma moe oi a fai o le ke ola makivu a fai se sele mele kai ngai o le tua ma foi se ngo e fa ngalo la e ke le o lo e ke le o malama Iehova le tua le kaukala i ta vita i ia o le mea ngai maua malanga le fa mai ta vita e le makiva mua a fai ese le tua ngai leo oi e ke makiva e le opposite side of the story leo ke kala ngoa koia a fai e le o Iehova le leo oi o le afo oi ma uma i tatou kau ke ola makiva lua pe un fa so atu ia pasa fa mai na te tai au i le mea e iai le va mua o te ta oto ai we vai le ko ka vika we vai leo ta vita Iehova lea e le makiva ngake kai foi o ia le mea e iai le va mua e ka okoi o e vai ai a fai o ngai ke ka oko ko ma kuia le mea ngai ka oko pe ke ka oko ko se sele mea ngai ke ka oko o nga e lo le ma mauti no ile TAEAO le e se le ko ngai leo o le ku ngai leo o e ke oki ai e ke fia ai ia mai mo se ai amen ele me te ta oto e ngawa e ma kuia le me ke ka oko e aku loa le me ke ka oko e mangu le anga se tulo le me e ongo ka oko ai oi pe a ele vava ai la i le tua le Iehova le fa mai ta vita o ia o longa leo mamoi ele makivai kai fe me ile va mua o leo ke kala ngo aku le opposite side pe a fai ele o Iehova le leo oi ia kaukala o le fai kaukala mai ke amen ina ia oua o ke le fia makiva o ke le fia mo se fai pui o ke le fia mo i lunga street o ke le fia mo se o ke le fia mo i se mea mangongi leanga ka ko mai fa penga a fai la o e mo e ko ngawa ma kuie mangleanga o nga e loa le TAEAO le e se la le kuanga ngai leo o langa le amaka mai mo Iehova lo leo ma moe oi o lo ngi o le o le ma moe ale sia ku a le kuanga o le makua fa le konga e oki e o le si vai nga fa mai
fai mai na te whaafoisia mai tai a te au I tawhatafo vai tafe le mu o le vao fa mai na te ave au o le pumo muanga o le saulal fa mai na te tai a te au tawhatafo vai tafe le mu e mongi pasta kai le vao a kau kiki le kufarkingo I o le ai le lei ai le lei fa mai o le vao lafu le mu e ave oi a le fa mai lalo I na te tai I tawhatafa o vai tafe le mu I o le whawhanga koe whainga vai ai fai o le pe o no fai atu I le tu whawhea ngai o le vaianga lea e vatu e se whaasoa foi le mele tautala I tawhita I Salamo le ia o ngā mo tatou langa ia kangaka o lai makikiwa e tangata e le o le vau mu o le mea lai e tangata e le o vai kafe le mu le mea lai so o I la tou lana a fai fonga mai se si nei taia nga kele I kalia I le atua le ia Yesu e fai mai lima whaola e lo por kai au ngi e te iloa ai ngai ke makiwa e te sila fia ai e le se o le vau ngai ke ai ia ngai ke iloa ar koe ngā vau ngai ke ai ia nai te sila fia fo ia le toi ngā le koe ngā vai ngai ke ingu ai fai a koa e iwa ngā fai ia mai makiwa koa ia I lo ai I vaonga mai e ingu le vai ngā ia le tua sau o mai lo le lalo I le foi pula e tolu e vai foi la ye kasi la le me e matau tia ai I le tua le au o ngai tavi le kua le po le leo tavi le nga ke loa fa mai na te whaafoisia mai lo uanganga e mawhai e le kua nga koe whaafoi me lo uanganga pe a whai le mawhai a le tautala ta vita I o ai nga ke koe whaafusia me le nganga o ta vita I a ta vita o ioma le atua le longa leo ma moe le e mawhai nga koe whaafoi mai e Yehova le ia longa nganga leo kau kalaka vika I tu whale nganga a vavailunga pe o le tautala I le kufo I le tino le kai em fai langa kai nga tatou whamatala ina I vaianga le lunga fo le tu whale nganga o vao lafu le mu ia malvai o upo le tua o le e min mai I le upo le tua meanga le vao le upo le tua ia o le vai o le upo le tua a le lo fa mai lelo I fa mai na te whaafoisia mai lo uanganga e le fa mai ka vika whaafoisia mai I ova le nganga o le ke mai mo mai po le nganga o ngaka le kaukala le o le nganga o le kaukala ka vika ia na te whaafoisia mai lo uanganga na te tai ia te au iala o le amio tonu ona o lona suafa vai le ngaka o le ngaka ai ngake kai ia oe I le amio tonu ona o lona suafa na te tai ina o au I le amio tonu ona o lona suafa le fai unga le fai wei lo Samoa e le skako amio ko langa le famele fionga pa ia le tua e le ai se amio kongu I lalo o le la a le famele fai pu na te tai ina o na te tai ia te au I ala o le amio tonu ona o lona suafa o le suafa le o piko mai kua o le suafa I Yesu Keriso ai sea leanga o Yesu Keriso ka koke mau ai le amio tonu o le amio tonu a Yesu Keriso o le wata o amio tonu wina ai tatou au kako e le skako amio ko le famai Isaia o lau amio tonu ua pisi pe o le ia afo e mangu le anga le amio kongo kako mai le ai foi sisi amio tonu I lalo le lari e koki soi fua mo kako wola a le famai e na te tai a te au I ala o le amio tonu o le kako me fai e kakau I o loto soi fua mo tatou wola ona align ourselves to God ia fa sao tatou wolanga I le kua o le amio kong kau ke maua mai I kako kalia o le amio tonu le kako maua mai le alo le tu le suafa le fa mai
e ka inga e o ia i le ami o tonu le ami o kongo inga ka ua mi o tonu wina i tātou o Iesu ke riso o Iesu ke riso le ana ta ua mi o tonu wina i tātou e le suafa le muli mai upo tātai au ka koe le sika kua mi o kongo kau ke fiu e kau fai de mele o le ami o tonu mele le kau fai e utai fa pe ala ko ai mau le ami o kongo le tu la fon ai le lole ia pe o sa ula nga fa so aku pasta ia le lo nga ka merkon wa le o ko e follow up ki foi upu i le opposite side o le akua le fa makala me ta vita lona tua lona leo mamo o le o lo ku le kule foi le pe a faila leo pe a faila e le o le tua le ka kala i ka vika bo leo mamo e leo ta vita le fa makala me ta vita pe a faila ka ke le ye uma i le va o ta vita ia o fisiti no mo e ma uma ta to uma ta ia e lu i ta wina i ta to ina ia ta to ia ina ia ta to i lo malama ia i over le tua le o ia o le kako leo mamo mai su o nei o le leo mamo le Yesu o nei o leo mamo fai ke ui mai sisi au wala ia o nga oi man fau me o fai ko e fa mai Yesu o ia o leo mamo ko fa mai o ia o le fai ko ia moringa ia nga ku pulanga male ka le sia ke wiso le ka ko nga lu e to lu ia male nga fa ro pasta e o ka fa fa pe viele tua vai sa po viele tua ni ka praise the Lord eu vou morrer tasi lo to ia viele tua o le malama o le tangata o ta vita ilona tu malona leo le fe mele tala ta vita ele ise me o te mativai e na te ave a u ile mea o iai le vau o te ta o toi e se le manga i o le tala noa al tangata laua i loa lona tua malama ilona tua glory hallelujah iai lana fiso o ta inga malona tua e wala au atu ilona tua e fai mai le la ave o i te ta o toi o le vau lea e te ai e te maonai o mea lolo ia e te maonai le la tai oi le vai tafe le mu e te inu malie ai e te le toe fia inu le mu vai tafe le mu le sila mea mana ia le atau tele i o fai poi fa sila fia le e iova ala o le tangata sila fia le e tā vita e whano pe a muli o na ala le ala fe mai lo le amatanga o le tala tā vita o loo wali o loo leo o Yehova na te wha fo isia mai lo uanganga na te tai a te au i ala o le ami o tonu ala o Yehova amen praise the Lord ai ke mi fesol sola ta vita mai ona fili always I direct le atua i le mea e whaasau ina mai ai ina ia fo ia toi le vi inga ia te ia langa le whai mai tā vita na te tai a te au i le ala o le ami o tonu ona o lona suafa amen le ala o ele boldness le kamalo whai mai lo leo tā vita e ui lava ina o savali i le van o le ata o le uti o te le fefe lava i se mea leanga ai sea le ala lo wali lo leo tati whaatasi ma amen o laula au malau to e whaamawhana i nei au au tuli loa mai au e o fili mai e o lo whaasanga tau mai a tea le wa yailea le loto tele wa yaile toa ona wa malama glory a FAALEAGAGA lao tatou mafau ni TAEAO sa mo le tunu pili glory hallelujah i fa pena le tala no al tangata o malama i lona atua o malama i lona leo amen e ui lava ina o savali i le vanu le ato le oti ke leo mia ia le fu e no fu atu to ina tofu matato moli mau amen i mea sa taun tatou wa oti ai ai te lo
a whaaleagaga tatou ni taea e ui lava ina usa vali luana o le atoloti le a le mea agaʻi me ukile koe fefe mai tavita o te le fefe lava i se mea leaga o ai e faasagatau mai o ai e faifai mai o a faafitauli o a faigatā puapuaga e o mai te le toe fefe i se mea ai sea leaga o loo leoleo lea faatasi mai e tea iaso uma o laula au ma lou toʻotoʻi e faamafanafana i nei a o lalkeimi e luki ai kavika i faigatā o galulo leai lea le la au ma le toʻotoʻi le ua uma luga ave taʻitaʻi le ala o le amiotonu saulo i lana le ala ua tulu tamālō malosi tulu tamālō malamalama le laʻu taimi savali ai tautala ai vaai ai nofo ai e leai sesi e faasagatau mai e taa leaga o lē faatasi mai loʻu leoleo mamoe e taa a o la le taimi o te vaivai e paua lea o le mea leilo e tavita e mafai e ona faamafanafanaina o ia o le upu a le atua ai o le o'o mai lo faigatā puapuaga ia famolemole souso ari ina tina saulua se lauiga seʻia ua faogāsa o le se mea aia tamaiti saulua se lau avakulolu se lau solaga gai e koe aria malie oe se o tofine faamagaloa o e tagata o leiai lea le malamalama i lona atua le leaga o le atua lea o le atua o loto faamagalo amen le malamalama i tavita o kavika e lesi kakapikosiniga loko faamagalo tonu o le afioga paia le atua pasau lave kala foi ia kako faikau i foi lele ia tavita malaga faagau o onku o faafige ma meaga kukupu a kakikilo i o lea o fonga le hat o le kama le saia kavika koe vai e ang whakuli koe vai isi kama e kos kenge isi kama o lang whanga o isi kama e fia whai makupu o whanga o ngā nephew whasio tangata e mea o le loko o tangata o tawita o le loko o le whakaikai o le loko o kama o le ainga e la mea ka o le loko alofa koe vai ke mine ngā whasio ki le ngā nephew ia apineu le au ngā saru ma ko ikangi ka malo mai woki apineu pe se oki se vale le o man fa de le apineu ngo fa se oki le uso le li le yo fa ngawi ko fa fingi o fa ngawi se luir ko fingi o ka e sa wa pingel fa le makavika alu o man fa le ma ngai manga ko singa uso mai inga ia ko ku fa ka sia mu ia ka vi ia ai foi mai ele ia po mai resa i ka ama ko la i ka na ngofo ia pingelu ma kukui lo ngau le kausi kulo ni ka yo e vai le leva ala i ka ola se o ngai ngami se fa mangalo lo fa mangalo ka mo fa mangalo ka vi ka pingelu ai sa u longa ni fu de kamalong ku fing e vai e ku le kala ele o ise loko pe loko ka vi ka fa manga ia kangi loko oki a pingelu pe se oki se vale ai se ale o ma fale ale o sa wa ko helu ko kurkuli ma ka o kia ga ngi ta te nga ko le o ko fa la fa o fa pe o ma ngi on me de o i la o fa so pas ia le o mo fa fa e mo ra sunga le fa po lu ia toi o no tato tai ia le tu o fie pa ile kiki ko fa fu o le foi le le fa mai ka vika e ui lava i lo savani i le vanu o le atore nga savari ka vika pe vengo fa so aku i le kele o ka me kuli i saulo ia maleika mai o ngu ia sa vanga ia Israel o le akanga o le oki le sa ia le manga ia o lo ka ko i lo ka ko le ma mo e mer ka ko i lo le ka ko ma ro ka ko malama ia yo e kau ke ui ala i mea ngā mawhainga kānga. E le eima so ka kupoli. Aisia, langa lefa mai, o lai a ka vika ia. Lefa mai o lai, o oi! Tate whātasi māu.
lai lo ka vika o lai ia iova koe le maa ngai o loi loa a wa ke le fefe a se mea ke le pori se mea kasi isia langa o lea le make wha kasi o le iova ia kia le ia kia vai le maa ngai o le loa ma le mala mga fa feng fa maungia le mea fa maungia kai mi fo le nga la koe alu kau fast fulu aso ku mai kori aka i o mvala au mai o nga ka fa maungia i le kala le a chaviti por kaka la fe o i mai o por tanga to la i o ai la i o vai i lo soifua mo kako ola le se mea kau ke pole langa kau ke sava vali ai le vangu le i aso uma lo to soifua mo kako ola le kau ke ui ia aso uma ai manga i o kako ui ia aso uma i le vangu le ngai ke sia fia mo ulo mo kako ilo o la ia ta to ia le tu Ola ia kako yo, ele ia la se mea kau ke pole. Pa wale mea o kako ui e pe. Malo mafau mo tato mafau o le a tato yo. Le a kako le ko. Le se mea kau ke pole. Me sa popo i ele tu. A fa le ngai lo ka vika. What about us? I ele tu. Foi pula e lima mai e te lau mai me ile la ai ma u luma o i ta mai a tia. Ua e wha uina lo ulu i le sua ua tau masua la uip. Ua vai le mea le ua vai le mea le lau mea ta vita i lo na tu ale po longa leo ma moe ale fa maia ngake lau mai mea ai i le la o ai mo i luma o e ika mai ua vai la e le maa ngai o lo si le fia ma lo i lo ma lo malama i lo leo mai ova mai Yesu le nga ke leo kako oi ka nga vai e fo i mai ai e lo tatou atua maro kako ali fa olo Yesu ke iso me ai o kako nga ke fo ia mai kako me ai Yesu a fa yo fa mai nga kai le va mu ya le na ko fa mai na lo nga e ke lau mai a ke lau mai me ai le la oi mo oe ma mai kako i luma o maka oi o ka le fa olai kele o tangata le fa ola inga lai nai fi ai mai era ki kilo mai le vai so o ia o ile McDonald's i o tau e vai mon manga yo mala male lo le o lo le ma mo malo o tu le ka ka lai la ka vika i le nga ka nga lau mai o me fa mai nga ke fa au winga fo ilo ulu i so Wai le manga yo le. Le o tato o tua le nga ke fa ua ka ko le. Le nga pa i. Ia le tu. So o le ka ka le ku a le nga pa i. Lo mo winga o tanga tai. E nga ke sila fia i Yesu. E le fia ai. Ia ko fe wa i male tua. Alu ma ave le tua. Ia ko fa ku winga le nga pa i. E alu le ia. Kai inga ele nga pa ia musunga le nga pa ia ale mulo ka vale sunga lo le mu okay lo afka vale lo la fia kipi ka vale lu da wala mori vai mori nga wala sama ka ku ka vale okay pole me nga ke alu ye wa fo la nga lo mo okay pole ka penga ele tu lo wala lu wala ke alu le o ai vai mori nga wa sama mai ia le sika le sikeusian vai ko sama era ko asum ale fami nga ke fa winga foi lo ulu so le ka so ula tau le nga pa ia le kamingi o ka ko ia le si mele la lo ifa mai o tau masua la uip ia va o mea ai o langa ai o soifuanga ai o keusian e tau masua lo fufonga maso foi mu ile upo le tu ia tum wai o ko fonga mo ka ko ile upo le tu e maranga fa ra pasta ile tu MALU te lo le wa lam fai ul tato MALU tai o fa ile tu ia lo so ni mai la le tu mo tato ni tato fa so mo tato no le ala wa fai mai le tanga to ta vita o li ile o lo leo ma mo ile ele ngata ele se no te mati vai e na te avea u le mea o ye le va e na te tai ia te o tafa o vai tafa le
na te whaafoisia mai lo ua nganga ina ia whano yo wala. Aia, ai le ngata fo i lea, e na te tai, ia te au yala o lea meo tō, le ala whai mai lo tāwita, yui lava. Sa vali le vanu o le ata e otia ia, ke le o kaimu, pēa le whai kaule, le history o tamalo. Sa le ia pas. Le tioa whai mai al toi ina e hui lava i sa vali le vanu o le ata o te le whewhe se mea lea. Le anga o te iloa mo malamalama. O oe tate whaatasi ma o laula au malo to e whaamawhana whana i nei ia. Amen. Mai tawita e te laulau mai mea, i le la o ai maa. I luma o mata o tangata i toa tele. Oe, ita mai, ya. Mai, ha. Ioi. I luma o ngā whiri. Mala, ioi. Kei lo au ngasi i tia lea tua. Kami ngā piko lea ia e whapenge ia kua makau. Ia, o whiri au. Alai vai a kua na kua e anu tuai fu. Mai ang kako peka ngā se vari. A pe me alisi. Alisi ali o soti. Mas au foi na fila la vou coisa. Para vou coisa aí o soti. Ai ele foi ganu. E te lau mai mea i le lau ai maa. I whea. I lumo e ita mai. Wow. Iai le whaunga ia te oi. Wa e whauina la ulu le sua au. E le ngata foi lai tumu laui. Ai tau masua sua. Soli. Overflow le mea ni. Kasi le me mai. E tumu to e tafi. Ia, a whapea foi le kaipe upu ia. A whapea le whamea tau masua sua lau. Ia, wa ai whaunga le ke a whapea ke la koe sikar whakai. A whapea ke la koe whaisi whakau o sisikanga kai vai koe le ako. Kawa kongi whakau. Ia, e sio koe, le kau masua sua lau. Kasi ngā o ngā manga ion me. Ai vai e tufu le wa alu le lava le wa ke le ame whapea ngai kukupu i kongo whanelo. Amen. O ngō waru le sia so o le koi inga. Whairanga whakau le ako. O au la lewa a makua la alwhawhingi. O whingi sainga le nga ke kongi ia le whakau. O ke whaku ia i whare le la ukango kongi. Le whiwhia mai a. Ia ukanga ka whai i whai kupua. Whamei le kupipeo whaku lea. Pepe kango kongi ale. Ia le ngi a rua ka rama senge a le la singe ko inga makua ai kau kala me finge ia. Ele manga o kongi fo me ko pe. Ai fakole o la o apule le. E mani o la o apule le ongo le ala o le o lo fa le kanga ka makua. A le o te loa o le la wa le ia la tupi. Ele uma foi lá o tupe lá whakau leo ke la ma des whakau ke le. A leo ke piko aku i kuar ko inga vai e kunga. E tangata matua. O le kau walu uma mai si diva ko inga. A le a kuar kau o langa whakau ro au la le si le kupe fia. Ai wha me lua ka la fia le. O whapia le la kongo kongi le. Whakau sko inga. Ai wha me le kupe pe. Whaku le o lo whikaria. E vai, e whapenga, peo le winga le, e kama so le, e re kai me ke la koe o lai, e se kupe ia o, e ke kau aku i tangata whapea, e o kanga ka kongu ana ngai kau masua, e re kau masua sua, o se kara whakai kai leo ke whai apua, peo la mori mau le whai atu, e ele. Wale vai aku ai, alo ai ia, e pasi aku ai lumo o kawe, Mala pesa o kala se o lo koe o tau. Ke lo pepelo ka kai e faini. Ia isi si liva ko ia. O ngai lo ele tau so la wi. Ele lo mai le ka la si le fia le tu. Le ke mala me le ke fai kaua. O le ke mala me le ke fa longo e ka pe me le mo ke fa so ko. Ia mo ta tau uma. Ia vi ele tu. E moni, e muli mai a ta uleanga le lei ma le alofa i aso ma lo ua. O te nofo foi le fale o iova i aso i tele lava. Wow. Ke o fua o stanga te inu. Ma va ai le anga le lei o le atua. Ma tofo i le alofa o le atua i aso.
Lea le fe mita vita o te nofo fo i le fale o Iova i aso i tele lau. Amen. Fia na te nofo i ni te mi kerisiani. O sa o le fale na te nofo. Le anga ngā ingu lo tā vita i le lei o le atua. Mawa ai le mata ngō fia o le atua. Pei o ngā upu Salamo le. Mai lo tā vita. E moni lawa o e lo leo leo. E muli mai a te au. Anga le lei. So se mea o te alu e te anga le lei. So se mea o te alu e e eilo wa lofa. I aso umolo wala. Lo leo mamu. O te nofo fo i lo fale. I aso i tele lawa. Amen. Ke o whala uia i stangata. E inu i lei o leto. Ma wa ai le mata ngō fi o leto. Ma wha pupula e le atua i lona anga le lei te me anga le anga ina. Amen. Ma wha lia i le atua lona alofa. Ai le ngofo lai whale i e o po tavita. Ia male ngang fa lo no tatai. Ia mai. Ke ronga pasta. O I renga mo merengo ka ko fingi. Anga le anga no. O le vesle. Okay. Ape o lai fa mo me tatu fingi o lai mala male. E pe ke o sei amen me nunga la. Ni nga sa ko I renga mo mai no. Ya, ele tua. O le vaenga leo ke fia rua koe foi lele. Le upu le ta vita fa pea. O te no fofo I le fale o Iova I aso e tele lapa. O le fale le kaukala I ta vita le ngofo. O le ngofo I longa nganga. O le ale fale o Iova. O kako kingo. Pea tato vava ai le tu fale anga. A ka kilkilo I le malo mo. Ma le tā vita moi. Ele ngofo kongo fale. O le kaukala o fale nganga upu ia. O le tā vita moi, le ngofo kongo fale. O le fale Iova. O lo kingo mo kako kingo. O le maru o le ku. Le whama ele mo moko nito mata upu e tonu, mo moko nito mata upu e ono. E whama I tau te leilo e o tau tino. O le malu o le atua. Ia o le malu o mga whakau. Whakau lea. Whakau le toto pa I o le tato oli o Iesu Keriso. Le kingo nge. Whamelo o mele ko kere ko e pule I o ko kingo. O le mea o umana whatau, o le mea o pule ia. Le atua I o kako kingo. Umana whakau. Whakau la le koko pa I o le tato oli o Iesu Keriso. Aki kilo le mele whamai o te no fofo I le fale o Iova. I aso e tele na. O rongo wingo, o le kau. O ka vika, le ngofo kongo. O kako kingo. O kako kingo. O le fale mongi ia leo le tu. O le fale leo o le fio anga leo le manu leo le tua. O kako kingo. O le ala whamai ka vika o le ngofo I kokongu. O le fale o Iova. Mankunga manga o ka vika e whaise manu. A whamai le kua o ke le ofi Ia leo le manu le sa ili mai I le tua. Manu. O le fale nge o fale nga whai U e lima o kangaka. A le whamai le tua le ofi e kongu I. Ko vai le keke leo manu maka ngofi. A whamai le kua le ofi e kongu. A fere manu, fere fale ofi e le tua. Pe o whamai ka vika e ngofo e kongu le fale o Iova. I aso e telu la. O kako ki. O rono winga la e kaua wa ai le kako ki. Ele se mea ko ki o uma wha kau e. E sulongo koko pa. Ia mai sia kako ia makako uma. Pau ane mea le wha atali ei. O re kako ka lia I le wha tua. Salamo ma kako ka lia I le wha tua. Ia mea le tau langa lenga ma liu e Yesu. Leo ma kako ka lia. Wa ai wha leo tato tino. Aisia leanga o le malu o le tua. Le wha meka vika. O te no fofo I le fale o Iova. I aso. Lea. E tele la. Tongo winga. O le ke whea rua. Ma whea vea I lea. Le fale o Iova. Po le manu. Langa nga o I e fio. Nga o ko kongo o kako tangata e fio I le ku. Awa a fio, ele a fio I Yesu kongo fale fau e lima kanga pe. Menga lenga manga o ele tua e fau e ka vika sipai. E fio ai le tua I Israel. Po le tua ia. Ia pe o seu leo koe kirikilo ku I. Ia. Tangata utalia Yesu. Tangata o ngai loa I ai. O Iova o longa leo ma moi.
le se me maki vai nga kai o ye le me pe sa vali vango la ka le oki ama nga ke saungia me ai ka pe nga he's a provider ai mai lu mai maka o nga fili ale la fa mai o te no fo i le fale o Jehova yaso e tele lava e fea o kongu i o tatou tino ia male nga fa lolo pas famili mele tu ni tu la las o ia le tua amen ia malo te lole kai ngwana tatou malu tae fa le nganga tatou ia il tatou tus ia pe yo nei ai le tae ia tatou pe lo suma wa fa mai ai no tatou o kala me le tae male nga fa lo ia le tua atonu wa pamanu ia ina foi ia lau nei tu lau tae foi tatou mata upu pe yo le malu tae fa le nganga ia e whapena ona tau soi nei lo tō soi fōma tātou wola ia longo ina i pēr ia lo tātou whatutua i lea aso ma lea aso i lea taimu ma lea taimu ia i le upu a lea tua ia malo le on sai malo le tapuai ia whaiua e ise mea ua misi pe ise mea le o atoa i le mawhasoa le tae o le tatalu ia wha atoa atu e lea nganga pa i o le tua se mea ule mwhaio na mai loa pe mwhaio na o ise i loa si tangata na o le atua na te sile fia ia mea loloto man mea lilo o lana upu ia e whaamara matu ia te oe a misi tino ke iso ma le upa ia i nei tu la o le TAEAO ia malole on sa ai le i whai uina la le tato whaasoa fo i nei TAEAO ia e toi fia whaamanatu atu lava ia le pa ia o le au keusiano ma le au whatutua nei TAEAO to e whamanatu atu le tatou malanga le Israelu ia le naua e silane i lungo le screen ia naua tu i ai naua i le numero le telefoni o le tuatusi a whape te fia mana umia se fisosoan ia ona e wala au mai lea i le numero naua i lunga pe a whai te fia malama matili ia mai ai foi se fesili te fia fesili ai ona e wala au mai ai lea whafso ta i mai le sunga le li whatonu Pastor Mike Pureta ia e mau atu ai se fisosoani ia ma whamatala atili atu ia le tatou malanga lea ia pe a tatou au lia i lea so lea lofa maleanga ni le i o le tua ia a whai fo i te fia malanga pe fia malanga nisi o walo ia i malanga ni ia o le te tala le avanoa a whai fo i o e ngalue i sesi e ka le sia o le malanga ia e le whaapito amanu ia tasi o le nganga lava ia o le malanga al klopo ia e te tala i tua i le au keusiano ma le au whatu i tua le tino kewiso e le ngata i tonu hao te ronei ia whapena ia Amerika au se tahalia ia o Samoa, Amerika Samoa, whea lava o e fio ai, o e fia fo i se fo i le i se motu o le vas pasifika i te fia alu i le malanga nei. Ia ua umana tā pena ia mea uma tā pena ia ai pia whai o lo e alala i se motu o le vas pasifika ia ona e whafso tai mai ne. Ia ona whai loa tu lea o le whainga, e whai e whaingo fia, ia ia se mea te pole ai, e tātou te malanga uma e no whanga le umana tā pena o ina tātou te whenua i umai i se isi atu nuu i Asia ia ona o whatasi ai loa lea o le malanga i Israelu ia whapena foi pe ato e foi mai pe ato sa maleanga leo le tua ia o le ma tango fio le malanga lea a whapea o se tala whataitai a whapea o le a to tele nisi o le a malanga i le whainga malanga lea ia o la ia se fa no foi le pa mai lalo ia se tupe foi le o le totongi kai pe o le land rate apas foi le Israel ke le ia me umanga e alu umai ko le ticket ia me na e mana ia foi le lo pa fia mala matili ia pe a fa pe e finangalo foi le ave ia nisolo ainga ia nai walo whanau, malato whanau, ia tu te whamuri atu. Ia naua e tanga ia nei lunga. Ia o se toe whaasisidanga lea nei tu lao lea so i tātou malanga lea, leilo wala au mai, whaaso tai meri sunga lea whaatonu pasta mai ka pureta, ia ono lua taritanu loa lea, ia ma whamatala atu.
ia tūlanga uma I se mea o e fia sila fia. Ia o le tātou whasilanga le tātou malanga lea o lo tā pena mo Israel. Ia pe a tusa ma le finangalo le atu au ia atu le aso. Ia tatalo mai tatalo atu tātou tau whai tatalo. Ina ia whataunu e le atua le whainga malanga. Ia I lona lava taimi o I lona finangalo. Ia malenga whaaloalo. Lau whasausanga sa mua nei tū rao le aso. Ia au le taimi nei. Ia o le awhai o le tātou mataupu. Ia I se tatalo pu nei tū rao. Ia ole TAEAO ia I o vaile tua o le matou tamā. Ia whaftai mo lau soani whaftai anga pa ia. Awa na sea noa o ia ele mwhaia na ma tau tatala. I le moni mawina leo lau upu mo lau finangalo. Whaftai lau whaunga, whaftai mea uma, le tatalo, ele atoa, le au unanga tangata. Ia la leo mo mato e vala awa I lau fio anga pa ia. Ia la fo ia tu. Nau ngā luenga mai e te mori o lau upu wha malama I ayo whinangalo maloto o lau nu mauta ngata. Ia mai seo lau e ka le sia pa ia. Ia I nei tū la le aso ta mā o le whanau ta inga ina ia lavea ina ia se nganga molo maroa le ngata I lea o nganga o si o mātou atu pele o Samoa. O whia lava o awhiwhi o ai mau mauai ia nei o mātou tangata Samoa ia tunu ma mātou tani tonu tama e le pu o apatu iai wha o atu iai lau upu I nei o mātou tangata ina ia lave ina ia o lātou o nganga. Tama se upu se tala o le tau tamale I lau whaafonga ia wha mangalo mai I maua o au a ia fo ia tu mea uma I lau fio nei tu la o le aso I nei matuavi I ai o e nei maso uma e o atu le whaavau I le suafa pele, suafa mamalu le suafa pa ia e maualunga e lau tele e loloto le suafa o lo tumu I le alofa ma le alofa muti vale le suafa leo lo matoli I o Yesu ke wiso o matatalo mavala au matoli amen ma amen ma amen ya mai ate nei le tinu ma lo fomu furu fa persunga ni fatonu pasta mai pureta ma te fatu Samoa nei tu la o yaso to fa soifu Samoa. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.